Ho, ho, ho. Cóż za okaz. Kochani, pała się przegła. Zachęcony informacjami z Polski i ze Śląska o rekordowych zbiorach grzybowych ruszyłem. Co prawda godzina słaba na grzyby, za późna. Może tak być, że wszystko wyzbierane, ale pogoda bajeczna. Lasowice, zalew, czyli rzut beretem od Hechła, zaraz przy miasteczku śląskim, Tarnowskich Górach. I co no, patrzcie w ogóle to. Straciłem mojego opinela, ale taką klingę po dziadku, który nią wyżynał potężne grzyby. Kurde, tym to by szło i oprawić dzika, jakby mnie napadł. Niech nie próbują. Jest dobry znak. Co prawda tego bym nie jadł, chociaż są tacy, co jedzą i mówią, że jest niezła faza. Ale to już znakiem tego, że w ogóle coś tu kajś, sam coś powinno być. Piero niejasny. O, jest i drugi taki bąbel. No to dobra. To teraz proszę. Prawdziwek. A warto tylko zauważyć, że jak stałem na dworcu na górach, to szło no kilku co najmniej ludzi z koszami, z tasiami. No i niektórzy tak mieli, jak się to mówi, nabite pod korek. Także jeżeli ja dziś tu nie znajdę nic, co by mnie usatysfakcjonowało, z czego będę zadowolony, to już w życiu więcej nie idę na grzyby. Nie no, pójdę pewnie. To jest tak pięknie, że tu nie trzeba grzyba. Proszę, ten mech, ta ściółka, to wszystko. Te piękno górnośląskiej natury. Ażby się tak, nie wiem, coś tam. No i zaczęło się tak dość nieśmiało. Taki tutaj ukryty, fajny, mały ziomeczek. O kur... bych się u obalu. Ale to jest taka nówka sztuka. Fajny, bierzemy go. A tu przy nim jeszcze taki pici, malutki grzybek. Niech rośnie. A dużo tu jest takich elegancików maciupkich. Taki jest bardzo fajny do słoiczka. Ale on jest piękny, jest taki równiutki, taki... taki No w jednym miejscu w sumie... a tu dwa. Tak proszę, na kupie. Taki kombosik. Tu po prostu to jest to. Lokalizujesz go niczym na radarze. Kurde, ja jestem fajnie ślepy. Obok niego drugi, jeszcze grubsza noga. Ale jakie ładne, no kurcze, jak ładne grzyby. Swoją drogą, napiszcie mi, czy wy zbieracie grzyby i w jakim jesteście przedziale wiekowym. Bo mi się mimo wszystko wydaje, że zbieranie grzybów to jednak zajęcie boomerskie. I pośród ludzi poniżej 30, do których ja się jeszcze zaliczam, przez 3 miesiące. Raczej rzadsze niż częstsze. Ja jak miałem lat parę, wczesne paręnaście i mnie potężny grzybiarz, mój dziadek wyciągał na grzyby i budził mnie tam o 5 rano, żeby jechać do Olesna albo Kaś, to dla mnie był dramat. Mi się to w ogóle wtedy nie podobało. Nudziło mnie to. Byłem niewyspany. W tym lesie zawsze bolał mnie łeb. Ja tych grzybów w ogóle nie lubiałem jeść. Co prawda do dzisiaj w sumie wolę je zbierać niż jeść. I no nie byłem fanem grzybiarstwa od zawsze. Ale potem jak już człowiek trochę się zrobił taki dorosły, to jakoś tak ten grzybiarski zew się obudził. Jakbyście nigdy w życiu nie byli na grzybach, bo na przykład, nie wiem, wasi tatowie? Ojcowie, dziadkowie nie zbierali, was tym nie zarazili, a może was zrazili. I nawet nie jesteście wielkimi fanami konsumpcji grzybów, to warto choćby dlatego, że tu jest tyle korzyści prozdrowotnych. Oczy odpoczywają, człowiek chodzi, rusza się, kontakt z naturą, czyste powietrze, piękne okoliczności, fauna i flora. Oczy odpoczywają od kąpa, można pomyśleć na spokojnie, wyciszyć się. No to jest po prostu takie zbieranie grzybów, wydaje mi się, zwłaszcza w tej epoce zapierdolu XXI wieku, roku 2024, już bez mała zaraz 25, TikTonga, mózgu zalanego TikTokiem, innymi rzeczami i po prostu mega wielkiego przesytu informacji, co człowieka psychicznie wykańcza, umówmy się, to tym bardziej taką aktywność jak grzybobranie Wam polecam.
Tylko jak się na tych grzybach słabo znacie albo w ogóle, to po zbiorze lepiej jednak oddajcie je komuś, co się na tym zna lepiej, albo tak jak ja, uderzcie na przykład do sanepidu, bo tam bez problemu was przyjmą. Specjalista grzybowy powie wam, co jest co, jak co rozpoznać. No bo jednak pójść na grzyby i się struć i umrzeć to... No głupio, nie? No jak to się powszechnie utarło mówić, na smażonka już chyba będzie. Ale jakie one te nóżki mają, takie kurde, długie, fajne takie. Chociaż ponoć ważniejsze, żeby była noga gruba, jak długa. Nie wiem, tak coś, takie coś, to aż się miło zbiera. Chociaż takiego 2-kilowego też bym przyjął. Najlepsza pułapka leśna. Bajong, a w tym przypadku nawet 2. Cudym, żech uniknął śmierci. No jest same takie pyrteczki, maciupkie, nowiutkie, świeżutkie. Było dużo deszczu, teraz ma być ciepły tydzień. Jak teraz przyświeci, to parę dni i powinno być akcją. A ty kurwa, chodź tu. Ej, ale to jest chyba najładniejszy muchomor, jakiego widziałem w życiu. Patrzcie, jaki wielki, jaki równiutki, jaki piękniutki. Cóż ja tu widzę skąpanego w promieniach słońca? Proszę Państwa, pokaż no to. Chodź no. O, ceglastopory. Czerwoniutki. Żuk złapany w sieć pająka. Jeszcze się rusza. O kurde, chyba przeszkodziłem w konsumpcji. A już go tam oprawiał. No powiem tak, ciężko powiedzieć, żeby to był jakiś giga wielki zbiór. Chociaż jak wiadomo, jak grzyby są ładne, to jak z włosami. Nie musi być dużo. Ale najważniejsze, ale patrzcie, człowiek połaził w jakich okolicznościach przyrody niewiarygodnych. I to jest właśnie, to jest ta największa wartość. To tak jak z rybami. Jedziecie na ryby z kolegą, fajnym flaszka, nie? To nawet rybów nie musi być. W każdym razie było deszczowo, teraz ma być bardzo fajnie ciepło przez cały tydzień. Myślę, że jeszcze jakieś kongi 2-kilowe tutaj wzejdą. Będziemy trzymać rękę na pulsie. Jak wy coś zbieracie, to piszcie. Ja muszę jakoś wrócić do domu jeszcze. Może nie być takie proste. Dzięki za uwagę. Zostawcie jaką łapę i ślad po sobie i jesteśmy in touch.